Ìṣọ̀lá mo wá kí o Aníṣọ̀lá mo wá kí o ọmọ Tápà ọmọ Tápà ṣóhun ló lè ní o ẹ kí pókú ọdún ẹ kí pókú ọdún ẹ bá mi kí pókú ọdún ọmọ Tápà ló ń ṣọjọ́ ìbí o ẹ kí pókú ọdún. Ìṣọ̀lá gan ọmọ Tápà lè pé ọmọ iná barauta ọlọ́jọ́ bí òní òní ṣẹ́kún kékeré olówó orí ọkọ̀ túnráyọ̀ mi ọ̀wọ́n ẹlẹ́yinjú ẹgẹ́ ní kí ọkú oríire ó ní kí ọkú ayọ̀ ó ní kí ọkú dùnú làbìlàbì jórí rẹ̀ ò ní kánjú kú ewu náà kì í pàwòdì faraṣọ lọ́mọ ọlọ́jọ́ bí onínúure oníwàre ní adúmáadán ẹlẹ́rìn ẹ̀yẹ èèyàn tí ó rògùn ní onídáná alẹ́ ńlẹ̀ bàbá tó bí ọ lọ́mọ ni Faraṣọlá mo ní ó máa gbọ́ wìrìwìrì ẹnu mi bí iṣẹ́ kì ọ́ lọ sílé bàbá tó bí ọ lọ́mọ èèyàn tí ó dáná alẹ́ òní wògùn nu kárí ọ̀la ni ní ọmọ eléégún funfun abìyé mọ Tápà tí ń fàmù sí lù alọ́jọ́ tí mo gbọ́ pé lé Tápà jó mo sáré tè mo rìn tè mo dá lẹ́yìn ẹsẹ̀ kí n tó wọlé mebí nítorí aṣọkọ́ nítorí ẹ̀wùpọ̀ mebí nítorí ìsàsùn ẹja ni Tápà tí bá ń ta kúlíkúlí eléyìí ò gbégun ló ń bá yín jókòó lásán ni ilé ọmọ Tápà tó ní ìgúnnu ìgbà ọdún kan ni ò ní ṣọkú mọ́ mi lójú ò sì ní fàìsàn lògbà lọ́lọ́ọ̀bá wáídù lókè. Ìṣọ̀lá mo wá kí o Aníṣọ̀lá mo wá kí o ọmọ Tápà ló ń ṣọjọ́ ìbí o ẹ kí pókú ọdún ẹ kí pókú ọdún ẹ bá mi kí pókú ọdún ọmọ Tápà ọmọ Tápà ṣóhun lélẹ̀ ní o ẹ kí pókú ọdún.